ó híh plan Teanga sa Gaeltacht, faoi achna Gaeltacht tá dúgus is leachaí na pobl Gaeltacht iad hain plan ní Teanga olbhú chun an stádas mar Gaeltacht a chuneáil, agus tá sin tá próise sin tosaí le leabhlíon an nos mar sin agus tá grúpaí éagsú le tachaí le chéile chun planaí gon Teanga chur an céine méid bhí misráinmh ná go láonn sé le rééisú má tá pobl gur planaí le chéile go péin go me ceartach an stát ag seasalób freisin sa bhéidir ceartach sí tásta bolanta sa thuirt má gailge ar a del ag fustaí an stáit tá lonnaithe sa Gaeltacht nó chur seirbhís ar fáil sa Gaeltacht mar níon sé céal má an pobl chur planaí le chéile agus ná céan sin mar si dul macha déile leis an stát choras leis an stát sa Gaeltacht nach méidir sin anna sinna dhéanana trí gailge. Well, déantán leis tan ceartaige, I mean tá an dáradán le fadan láhat muidir plé leis agus tá dúlgus ar an héanú is féimethort gan fallaí san Gaeltacht ach caihan stáid choras a go héanaí an níiad an pobl a bheith facií lopéin agus ní bhééis facií lopéin, be muidir a goile mún cóáirtíocht a lob mar a bhí gcónaí agus cána ranna stáid heile rud céanaíanana is céim chuin cíine rud fáilsí ó híhrin éidir se go sciannaí an láfaíide táúna go dhéanaan an comhaibbrú sin ré. Rinne an effic se imscrúdú ar an riine a chus má bhéil sa tríd ag rinneú éirecht tuairtar scoil Gaeltachta bhí feimú trí réilge múntóir chuirt staachsa scoil a bhí ar fanéil in aion gur ceapan scoil agus go dibhna múntarí a bhí ar an banéil i nach go gailge sách mála bheith teagas sa scoil sin. San argon sa rinne riine a chus go bunasach na ceang na haargon sa bhí ach ná éon múntóir tá cáilethe gúil sa cáilethe múna in éon scoil Gaeltachta san áibh. Rinne mu rinne má efik so has mis rinne seán á choran, rinne sé imscrúdú ar sin, agus friú gur rinne chus ag sáú nach éidechas ní na a hocht. Si a Harlíns nuair dentar imscrúdú letar síos moltúltaí na dhé, agus hat ráha ag na cólatí peblion sin nó an na réaltas na moltúltaí sin chur a bhaim núdal chuig na hardcourt sa mar an éintim siad lob. Sa gá seo ní an riine chus ceach an dáid, ní thóg siad cá ácuirte chomáile sin níor chuirte na moltúltaí sa bhaim sa bhéad agus nachhfuil choras cínte chunáteach go chéintach nach féach an rud céine tarlú a ríis. Agus méáir sin tá se go gúlgas arm an túrascáil chur fihráid tíon airiachtas agus sin tá fógraí am anmh agus fao tíon airiachtas sin istá sé déile leis an gceiste tá Harbheith trom chúiseach. So go banúsach na dúchláin atá soléirithe ó hin nó den chuid is smúd an múntóirí atá chuirrtaigh sa bhosca tá sé soléir don na scalaní nachhfuil an cumas acap. Nachhfuil an cumas atanga acap le múna is scoil an Gaeilge. Agus so sin feib ulmhór amháin, agus sin an dara aibatá an ná níl múntóirí chuirrtaigh sa bhosca. So tá aspa tilteannas agus tá aspa chumas agus is dóilm go bhfuil sé inis soléir den roiin den céadúir tuis go crothúnas an ar fápéir go gaithé siad breanú ar an bhaib seo i meach cinál chorasach. Agus sílam hain an tain bhealach an tain cinál córéiteach a déadach mar teachta ar an gceist seo ná trí fanéil ar le a bheith an de scalaní lán Gaeilge agus Gaeltachta agus an úsar sin go gaithí bun ilúnt búntóireachta riochtanach a bheith an de aine a héin ar an banéil sin nó a ranín dolig múna is scoil an Gaeilge. Mar seachas sin ní éróid leis an gcóras riomh mar atá múntóirí atá ilte chamasach agus tilteanach bheith ag múna go sáúil is scoil an Gaeilge nó Gaeltachta.